mi sprawdzić, czy jest budka otwarta, a to dla tiru. No są te budki. No i dobra, tak, widzę tak, pół litra jest, przekąska jest. Znaczy ja się zastanawiam już, kurde, czy nie mam do setki wypić, kurde, i przegadać sobie tego tematu. Dobra, no bo jak masz się rozkorować, przewoknąć, to może dajmy sobie spokój. Nie, mogę lecieć, spokojnie. To co robimy? Ja bym pojechał na błoto, bo na błoto to już jest wszystko jedno. A ty przeżyjesz pierwszą fajną przygodę. Będziesz... Ja bym pojechał na błoto, bo na błoto to już jest wszystko jedno. Znaczy ja bym przyjechał do lasu i już ścieżkę zdrowia spróbował zrobić kawałek. Pamiętasz jak kiedyś ścieżkę drogę robiliśmy na szutrówkach, na 20, Ona lisem robi. piątkach? Kurczę. Tak średnio jest może rzeczywiście przyjemność gdzieś jechać dalej. Nie, gdzieś dalej mówię, nie ma sensu, szybka zapadały, to już mówię, jedźmy do lasu, faktycznie będzie lepiej. No.